Kastoy man nga rod mga kasintilinaon to'y surat ni Carmen iti Ilocos Sur. Odana, Dear Kasinyong, arapaap ko idin nga nasa liwanwan ko mati bangunin mi nga pamilya nga kaduak ti lalaki nga nakaikariyak nga kataktakonay na ko iti biyag. Iti dayto nga lubong. Angim na tunday dayta nga arapaap ko kasinyong. Tao mo na unay kat nakurapay kami. Gapo iti kinakurapay mi saan kami nga nakapagadal. Iso nga iti nagtrabaho ti kang runaan nga serka katrabaho ket kas katulong no babaunen. Ket dimteng iti biyag ko ni Wilson nga padak metlay nga naggapo iti nakurapay a pamilya. Bakit yata da trabaho na met. Siya idi ket may sa katulong ni Wilson met ket agtrabaho iti construction. Ket gabuta na paniknikak nga nasingpet nasaya at tao ni Wilson. Uray no nakurapay kaming agpadpada. Uray no amok nga narigat kunton nga magunod ti arapaap ko. No ni Wilson ti pakiasawaak. Nakiasawak nga rod keng kwa na kasinyong na talagang nasingpet ni Wilson. Nagkasar kami ket nagnaed kami ti may salay nga abong-abong. Ket no kunak nga agbabawi ak unay no apay nga may salay nga construction worker tinagbalin nga asawak ket nalawag unay. Aglalo idita talon dagiti anak mi. Irugik man nga rod ti amin idi nagraduaren iti elementarya ni Kati nga inauna nga anak mi. Kat agkutikan Kati, anya ti mulmulang lang ang makasta. Sige nanang, tulungan kayo nga gibugsaw iti linabaan nyo. Aldaw manen, agkiraos manen ti tiyan. Buisit kit ti kasto nga biyag. Takasuno nanang kat sagay sa tayo lang nga pandesal iti kinantay ko ng kape tayo tatay agsapa nanang. Kat nakaisaan ka kumaitan ang awan mo't manen tinagyan iti pagbagasan. Ay, biyag ay. Kaanon to nga tanga lumungaw ti biyag tayo. Pangalaan tayo nga rod manin ti bagas nga isaang tayo nanang. Intayo manin umutang. Kit no adapi mayat nga agpautang anak ko. Baring no anda isang pet ni tatang nga makan wino kwartang igatang iti bagas kin si daen nanang. Awala ti amukon. No kaya't dapay nga pautangan ti amama. Saan ba't nga kanayon nga da trabaho na iti construction? Sakit ita pa nagtutudo. So nga awan manin ati trabaho na. Imbag pa'y ata agawat ak iti labaan. Napyala nga damatandan ko. Kit no makalabata nanang. Kit mamagaan. In kay tumanin i-deliver andag ito yung alinabaan tayo ta. Adan tumanin tandan tayo nanang. Kit manulaing mo't anak ko ti matandan. Ay... Ket no mamagaan ko nga dagos. Ket no karod bigla manen nga agtudo. Ay ket baka saan nga mamagaan. Kapilitan nga saan kong mai-deliver. Di ko ket saan ko mat nga maalat itandan ko. Ay nyalakit din ay Ket no makaspagarigan man ta mai-deliver ko. Ket di napya ata. Da igatang tayo ti kanin tayo. No pangal daw. Ket baka no awan to penitatang yo. Ket no kaspagarigan ta awan to manen tineremedyo na. Ay na. Pagsapsapulan tayo nga rugmat. Ti katrigat ti biyag nga kastyo aya. Sang kaapo yan, sang kasapulan. Babaam nanang, adan to lata ti panaglungaw ti biyag tayo. Da kayo metla tinagkuna. Nga no agsingsingpet kami nga talong nga kakabsat. Ken tumulong kami iti trabaho. No lakit di ta na salon at lata ni tatang. Ken da kayo nanang, ket agbyag tayo. Ken sang kaibagayo nga na di natay baybay anti Diyos. Sapay kumaanak ko. Nasalun at nga agpaiso ti amam. Ang construction matlaing ti amuna nga trabaho. Kumano ta sa baling amuna nga. Ano kumaawan ti trabaho na ti construction. Adalat ako mapanggidan na nga sa bali. Di na pa amo ti agtalon mat.
When no agdrive ko maiti motorsiklo, taori mapan makipasada iti tricycle ko man awan trabaho at construction. Aglalo ket ni. Agsubsublin ti normal nga biyag ti tao. Kapig sana kumamat ti agpasada at tricycle ang hindi namat ammo. Ay, angin madamag ko man nanang. Anya ti damagi man ako. Naggraduara ko ni ti elementarya nanang. Ket, makapagbasa ak kadimet laeng iti high school? Ha? Nanang, pang-aasiyo ko ma, ore kasano ko matirigat tayo, ngayon masapol nga ituloy ko ti agbasa. Kaya't ko ti makapagturpos ngamin, nanang. Imbag pa ata pinabuludan na kamanin ni nanang mo, Wilson. Wen. Kito awan ko matinay pabulod na king ka, baka di tayo kumamat nangnangan nga agmalmalim. Maasyan mo't atay bakit kada tayo. Aglalo ka dagiti apu ko na. Wen maasyan kada tayo angim adan to latamat panawin nga saan nga makaanay ti asida kada ta. Kadkasano nga rutin na iso namat iti awanan, na awan iti maipabulod ng kakwarta king ka. Bubulod ak pala ti bagas dano ko Ken, awan ka ding agpaiso ti amon nga sa bali nga trabaho, Wilson? Ha? Panawin ti nep-nep ita. Inaldaw nga agtudtudo, ket isumit ti kaawan ti trabaho mi ti construction. Kumakit ada sa bali nga panggedam, Wilson, tapno no, saan tayo nga kakaasin nga agirem-remedyo nga kanayon iti ipaunig tayo nga taraon iti inaldaw-aldaw. Ket kasano no awan ti trabaho? Ket awan met ti awat ko nga linabaan. Ken awan met ti mangpautang kada tayo. Kasano tayo pengarod? Kasano pa dagiti talo nga anak ta? Ha, Wilson? Amumot nga ti construction line ti amok nga trabaho, Carmen. Ure idi damot nga nagamam mo. Kit sursurwem namin ay ti sabali nga trabaho. Tuladem di kiti daduma dita. Kas ko man ni kumpadre Arnel, nga asawa ni Baning. Ado ti amo na nga panggidan. Iso nga di mabisbisinan ti pamilyana. Saan nga may ibusan iti isaang na. Weno ni Manong Bernard nga kasinsin ko nga ada iti abroad ti asawa na. Kiti amunat agkalap, amunat pa iti agtalon, amunat agtrabaho iti unig ti balay, amunat pa iti agawir ti ubing. Sika, ni Kumadre Loren Alegre, ni Kumadre Loren kung kumpadre Nick, nagadot amuda nga, mabalin nga pagsapulan, aglako dat suka, agluto-luto da, kasi kumamot Carmen, di ka pa amo nga awirin digiti ubing no awan ti trabaho mo at Wilson. Aunang sa bali ak met. Construction lang amin tinasursurok nga trabaho. Angim ala, baybay am ta sursurwek tumit ti sa bali nga trabaho. Sursurwek tumit ti panagkalap, wano, agtalon. Kunaman ididaytan. Angim di mo aramiden, Wilson. Aramiden ngamin saan mo laing kay sasao? Kirugyang kumaitan. Into no bigat, no awan lata ti trabaho mi ti construction, inka agpasuro ka digiti mangalap no kasanot agkalap. Inka agpaisuro ka digiti manalon no kasanot agtalon. Kasjay. Alawin ba kay? Di ka nga ro dagpungpungtuten Kasanumat nga tsak makapungtot ket ni kanayon lang kakastuyin. Kaasi digiti anak tano di ka agalibtak, Wilson. Saan man? Agalibtak akton. Umay katiman. Apay. Arakupen ka mga ron. Agkang ka man. Dahito ati pagalibtakam, Wilson. Imbes ko mga timanggad. Ti pagalibtakam. Dahito ilaunay ti pagalibtakam. Pasensya ka nang nagmayat nga rod bakit ne. Kalamiis na ta. Agtudtudo. Naghanas ti agpabaray ti bagi ita. Tilada ka. Di ka agbungpong tutunay. Agtang ka. Madi pala ti rekrik na. Alam ka dito Saan mo nga karawan dito? Magus-gustom ka. Ay, ti paglaingan.
Ya, hanabali na. At least na paglingan ka sa bali. Malaksi di pa nagkonstruksyon. Teta ka ti pagrasarasog mo sa anak nga makiang angaw ha. Sorry bakit? Babaan ba? Ay nagto sumapol iti sa bali nga panggidan into no bigat. No awal lat iti pag-ubraan iti konstruksyon. Kumita kiti sa bali. Kanayin mo lang bagati kasta. Saan man? Promise. Bagati may mga tanagbanglo ka pa eh. Wala na. Amom nga nga weakness ko na ito Wilson. Iso nga rod, nga palami isik ta ulom, tamok nga napudot. Kat pabaraik matibagim tamok nga agpungpungtot ka. Mati man. Wen kasi yung iso launay mo ati pagaliptakan ti asawak. Iso nga rod nga nakatalo kami nga anak nga nagsasaruno. Ano jak pa'y nagpalaygit kat baka na nayunan kumapay ti anak mi. Katunggal aglanang dagiti bibigmin ken ni Wilson malipatak ti amin-aminen. Malipatak dagiti problema. Uray bisin ket malipatak kasinyo. Malipatak ti bisin ko gaputa busugen nakmet iti romansa ni Wilson. Aglalo nagkanan ti na dumadu mga paset ti bagi. Nga oray no adalayang iti bangira sila dagiti anak mi. Nakapigpigsan tulat ta dagiti asog mi nga agasawa. Imbagta agtudtudo. Ket saan ba nga mangyayang dagiti ubing ti panagpapas mi ti ragsak nga agasawa. Kasin yung nalaing ni Wilson, nalaing iti kama. Ado ti amuna nga posisyon. Ano da duma, saan nga iti silid mi, ti pagpapasan mi, pangaramidan mi, iti kayat pingaramiden. Ada iti gundaway nga padasen mi iti unig ti banyo, iti salas, iti kusina, ken iti paraangan. Ngayon iti dali nga gundaway, kapot agtudtudo, ket nagtalinaid kami, iti silid mi, ket ditoy, dito'y ngay naramid mi, tinagpapas, itiragsak. Nakapapaot ti parang romansa kanyak ni Wilson tunggala. Agpupudot ti ulo kasinyong. Amuna launay nga iso, ti pagkabsutak. Amuna launay nga isot mangikat ti pungtot ko, mangikat ti stress ken bannog ko. Kadyak ilibak kasinyong, ti maysa pa nga nangatak unay ken ni Wilson ket ti kanayon nga bang panangparparagsak kanya. Ta saan na pulos nga ipalubos nga aglipas iso nga jak pulos aglipas. Saan ka di pa nga naglipas? Saan man? No nakapapaot ka dito nagbaitan ti lupukon. Nakatalo agsapay kit din, Wilson. O niya. Siya kamatin naglipas. Umay kan, tarabawan na kon. Tamaturog tanton. Agyaman ak bakit napukawin ti pungtot mo. Jacket nga ti maturog ta nga aday ti saksakit tinakim mo nga agpungpungtot ka kanya. Kaya nagyaman akmet ata amumlat namin no anya ti pangikat ti pungtot ko. Kaya nagyaman akta na paragsak nakmanen. Ay, oray kasanot rigat ti biyak ta Carmen, bakit? No kasti nga paragsakin ta ti tunggal maysa. Mapukaw aming banog, malipatan ta ti rigat ti biyak. Wen nga rod, pasensya ka mo tin Wilson no maungtang ka, no pagsawsawang ka, awan ta nyaman na, maawatan ka mo't Carmen, bakit?
amok met tirigat mo na tumultulong kanya ket dawan ti trabaho. Sikat ikaw ng runaan nga girem remedyo. Angin nasken nga inkanto met sumapol ti sa bali nga panggedam Wilson tapno saan nga kanahin nga kastoy. Ket ni agbasa di kita ubingen. Uwen bakit? Awan ti pagdanagam. Ured. Anya ti ko namitay? Anya? Inkumpara na kada kumparing Arnel, kumpare ani kasinsin mo nga Bernard, kani Padre Nick. Wen, adu ti panggidanda. Saan da nga man nga mabisbisinan. Angem sigurado ka kadi. Nga kabailan da dati aramitik king ka, ha? Sigurado ka nga maparparagsak da dati asawa da. Sakbay da nga maturog. Kas kaday ti panang parparagsak ko king ka, ha? Tsaka mo, tsaka mo. Alangan mo nga damagikin kumari baning. Alangan mo nga damagikin ipag-irma. Alangan mo damagikin kumari Loren. No, maparagsakin idadagit yung asawa. Day talauna iti pagdumaan nyo katakwata. Iso nga sa anak ikumkumpara katakwata. Tamangan no di da kaya na iti kaya kaaramidin. Nakaduwaag manin. Nakalima ako ni Wilson. Iso nga ron ti kunak. Iso nga saan mo nga apalan da gidadaduma. Taure man no ado ti isaang da abagas. No, saan da mo maaramit ti kastoy asawa da. Awan sir-servina ti kinaadot bagas da. Gusto ko na Wilson. Ure awan bagas. Basta anda kastoy. Ure awan bagas basta ka na yung tanga agpapas. Carmen Wilson. Wen kasinyong deta lang met to. Deta lang met siguro tiya. May pagpanakil ko iti asawak. Saan nga agkurkurang. Ited na di ka sa pulak. Akas babae. Kasi ko na kuma sa anak pa nga nalaygit kat talaga nga agsasaro no kumamit nagiti anak mi. Pakasal lang taltalo ti anak mi kini Wilson. Ano sa nyo, Carmen, dagito yung inted mi kinitatang mo nga abasto. Nanang, kunam itay nga awan pa'y ti trabaho ti asawam, gaputa pa nagtutudo. Nangalaan nyo nga ro, tikin na nyo nga agmalmala, medical man. Ibagata na magaan magdagiti linabaak nanang. Inggatang ko ay ti tandan ko nga naglaba, ti pangal daw mi. Akit iti nga ro, pang malemyaw. Imbagata nakaremedyo mit ni Wilson iti kwarta nga inggatang na iti bagas ken maluto nga si Deen nanang. Ay naya, kakaasi kayo matanak ko. Sumapol ko mga ti sabali nga trabaho na ni Wilson. Saan kat nga agtamtambay no awan trabaho na iti construction. Kumaan nanang. Kanayo nga dahi tati bagak king kwa. Ang imibaga naman nga construction laing ti amuna nga trabaho. Di na pa amo ti agtalon when agmaneho itilugan uray kumamat mapanagkalap. Dahi tatirigat na. Lalo ita nga panagtutudo. Imbag pa'y taadamot basit maitulong mi kinitatang mo kada kayo. Ay na, panunutin mila unay dagiti apu ko may. Kakaasi damot no mabisinanda. Dahi nga ti pagpungpung tutak no kananang. Tano makitak nga mabisbisinan dagiti anak ko kat talaga nga makapung tutak. Diyak mo't matirid-dirik na pagsawsaw akmot ti asawak. Ay nakit saan mo unay nga pagsawsawan Kasaritam kid di nga nasaya at anak ko. Amang ano isunto ti pagapaan nyo dayta. Kat aglalo na singpet bet nga ro ti asawam. Tila madina kat awan ti amuna nga sa bali nga panggidan no di kat iti construction laeng. Uwen ananang umanugot ti bagayo nga nasingpet ti asawak. Dayta mo ti dayawik king kwana. Tasibo di agayan et kami aging gaita kat
Dinakpay pulos inapaw, ino dinangran. Saan na kasi ti daduma dita? Kinureng digiti sa bali nga tao. Awan ti kaap-apa na. Uwin nga rod anak ka. Nasaya at ti asawam. Kino pagsawsaw akwin noong takot, di namat sabten ti ungit ko. Di mo't makisinong bat kanyak. Na alumamay mitlat nga makisarita kanyak, ure no pagsawsaw ak iti agkakadakas. Ken amunak nga ay nanang. Saan kas iti daduma dita? Ay nakit nasaya at no kasta. Ken jak pinapuutan nga nagapa kami, iti kinabayag min nga agasawa. Jak pinapuutan nga. Jak pinangig nga imato ti boses na kanyak. Saan pa nga pulos nanang? Iso nga raw nasaya at ti asawam nga ni Wilson. Ti lamadina kat saan nga nasaya at nga padre de pamilya. Tamadina kayo mo't may kan itinanam ay abiyag. Ngano labsak ti agsaw. Di nakabailan nga isu na laing ti mangisakad iti biyagyaw. No awan ko man ti mangtultulong kada kayo kas kumakada kami kinitatang mao. Ay na, baka matay kayo amin iti bisin anak ko. Iso nga ron nga naskin nga bugtakik ti asawak nanang. Kanahin ko nga bagbagaan, kanahin ko nga pagsawaan. Tapos no agalibtak mat Sang kaibaga na nga sorsorwen natin sa bali nga trabaho, ang aging gaita di naman aramitin. Ay kit saan mo unay nga pagsawsawan anak ka. Say-saya atim ti makisarita kingkwana. Bakakit numapunuan iso na ta, agbaliw ti ugali na. Namin aduk nga rodin nga kinasarita nanang. Kinasarita kiti nalapat, itinasaya at nga wagas. Ang awan na pulos tinagbaliwan na. Iso nga baka no, pagsawsaw akwin no bugtakak, iso ti pa nagkuti-kuti na. Iso nga, uri inal daw ko nga pagsawsawan. No kaskas di nga awan ti trabaho na nga sa bali. No kaskas di nga agproblema kimi iti makan inal daw. Katalaga nga awan ti amukon nga pamuspusan no dikit pagsawsawak. Ungtak nga kanayon nanang. Kanayon lang nga kastuyan Wilson. Imbagpay adasang kabasit nga basto nga agapo kadatatang kin nanang. Imbagpay adamat lat na ipautang ni nanang mo king ka. Kasano nga rodin no awan? Ha? Carmen, bakit? Namin alukan nga nagkarikanyak nga sursurwem ti sa bali nga trabaho. Nga maging gaita, construction laeng mo ti amo nga panggedan. Kas ita, awan manen ti trabaho. 2 abulan lang nga nagtrabaho ka, ita awan manen. Awan pa nga ro ti project ti kontraktor mi bakit? Pasensya. Ti kunam ken di agit awan ti alibtak mo. Kat agsapol kahit sa bali nga kontraktor no awan pa'y project dita kontraktor mo ita. Kat kanayon kumamat nga da trabaho atap no kanayon mat nga da isaang nga bagas at da kanayon si daan. Saan ka kasta nga pasardeng ti trabaho? Makapabwisit ti kasto nga biyag. Nakaaapal dagiti taduma dita nga di da problema ti pangalaan da ti kanenda. Kada tayo inal daw laing nga problemaen tayo ti pangalaan ti kanen tayo. Ti masapul dagiti ubing iti panagadalda. Ay kit dapat kumasikat mangmangted. Nakababain nga ikanda dananang kintatang ko ti alawas dagiti ubing. Pati pagbayad ti kuryente iutang tayo pay. Ultimo sabon nga pagdigos problema pa, Wilson. Nanaawan igatang ti sabunin, kapilitan pagsabsabon ko pa yan ti bareta nga paglaba. Paulay kang matahin. Pasensya kan bakit? Pasensya manen. Makan ayat ti pasensya. Kanayon na nga pasensyan, Wilson. Agbabawi ka din nga laki. Day taman ti paglaingam. Kanayon mo lang ibagakanyak deta. Tunggal pagsawsawang ka, tunggal kumprontaring ka, kanahin mga damagin kanyak na agbabawi ak nga nakiasawa king ka. Apay, adda ka din bagak nga agbabawi ak, Wilson? Ha? Di matlay bagbagak kat sumapol kat sa bali nga panggedam. Te kanayon kumamat nga da trabaho, tapno kanayon met nga adda ipakan mo kada kami nga pamilyam. Saan nga da inaldaw lata nga may stressak no pangalaan man, hindi kanin hindi agmalim. Aguni ka mat magasinungbat ka mat maapi nga mabilbilang laing ti sa Wilson. Api nga di ka malagpungtot. Dahi tatrigat na kang kagat, nasingpit ka launay. Pagsawsaw ang ka lang arudin, nakalumamay lata ti panagsaom. Apay, api nga di ka magisinungbat kanyak.
Makapabisit ka nga talaga. Pasensya ka nga talaga, Carmen. Angim ikarkarigatan. Ikarkarigatan? Ha? Ti anya, letse. Kanayon ka lang nga kastan. Makauma pa yun ti agungungit takaslaawan lang ang matking ka dagiti ibagbagak. Makapasulong ka. Turugan ka malaingin. Awan ganas mo nga kaapa. Di ka amot makisinong bat. Bakit may katiti arakupeng? Di talat magalipta kam. Saan ka arakupeng? I'm sorry, bakit? Iwadag na. Di nakarakupin ko na. Adamit dagiti gundaway nga uray no kasanot panangay ayo ti asawak kanyak no kasta nga sobra ti pungtot ko kasin yung agked-kedak met iti kayat na mapasamak. Uray kasanot panangar arako panangag-agek na kanyak jaki palubos nga agbalay gisuna. Kanayon na nga iso nga minin iti amunang sulat amunang aramiden tapno mapukaw ti pungtot ko. Naskin ba't nga, agnakam mo, naskin ba't nga, dati, pagmin namin naan na, tapno agalibtak, tapno sursurwen naman, ati agtrabaho, sa bali nga trabaho, tapno saan kami nga, agrigriga ta ka na yun. Gapo na masansan meten nga agked-kedak, tunggal ay wenak ti asawak. Masansan meten nga pagsawsawak, iti agkakadakes, kanahin kong ungtan. Dito yung meten nga nagbaliw ti asawak kasin yung amo na meten iti uminom iti arak. No idi kat sa dala mapainom ti asawak no ada okasyon. Angem jak pa idi nakita nga nabartek ti asawak. Ngem sibod met idin nga kanayon ko nga pagsawsawan. Dito yung meten nga nangrugin nga mabartek ti asawak nga agawid iti balay ni. Dagon, bakit? Nabartek ka manin, Wilson? Ha? Pasensya ka na. Nagawis nga min dagiti kaubrak. Nagpala nga min purman mi itay. Pasensya ka na. Uray na sa anak mo't nga nag-share. Kompleto deti yawat ko nga sweldo king ka. Bakit? Bagpay adda may yawat mga sweldo kanyak. Kaya tatangar pa naginom mo. Tuloy-tuloy daytan. Manong karabi nga nakainom kan. Pasensya ka na, bakit? Pasensya. Aging kaano dayto nga nga damited mga sweldo kanyak. Diyak mo, baka into no umay abulan kat malpasti project men. Kat awan to man trabaho mon. May stress ak to man ngagpampanunutin no pangalan to man ti isaang, pangalan to man ti kanen. Pasensya kan, bakit? Ang ikarigatak ti ipkarigatan. Kanahin mong ibagbaga dayta. Bakit Sursurwek to ti sa bali nga trabaho. Sursurwen. Namin adong ngayon baka kanyak detan. Nga kinaglabar. Jaket akaturog ti agat arak akasking ka. Sige, bakit? Pasensya ka. Di nakarakupen. Jaket akas na nga angot mo. Uray no mabartek ti asawa kasin yung saan nga agbaliw ti panakisarita na kanyak nakalumamay nga di pulos agpungtot uray no pagsawsaw akit dinak nga tutupan wino dinak nga sungbatan. Banag nga pagyamanan mo ninanang ko taman manok no ti kasta nga lalaki nga saan agbaliw ti kinasingpet da uray no nadanumanda ni ti arak. Ang imiti may isang rabi kasin yung Nanang Kati, Nanang, ay, ni tatang makiap-apa ka no, adda ka no kakabkabil na jay pag-ubraan da anya, suntag ko na
Imbaga da kanyak nanang, tayo nanang, taanawaan tayo ni tatang, ang mga anya ti mapasamak kin ni tatang, ay agor ka, uy, alagla ti chinelas ko taintan, ay datang, apaunay mo datang Wilsonen, tamok man naaman ka riri na, tamok man nasingpit iso na kadagadi kakadwa na, ay na Diyos ko, ay Wen kasin yung sipod nagamamu kami gini Wilson kat awang pa'y ti kinariri na nga pada na nga tao. So nga mas dawak. Tako na ni Kati nga anak mi kat adda kano nakaibag kaking kuana. Nga adda kano kakakinkin nabil kadindin nisnug kadindin nanugan na. Iti pagubraan da. Kasta unay nga roti taray mi nga ginanganapan kasin yung ket idi makitak iti ayan ti asawak ken iti kakadwana mas daawak kasla saan met nga kaslaawan mo ti agririri kaslaawan mo ti agkabkabil agdindin nanugan ta adda agpaiso ti asawak iti tinga nga adda kasangsango nga lalaki angem aribungbungan mo digiti daddo mga kakadwada nga kasla palpalakpakan ken katawaan da pa kaya di makaasidegak sinabat nagtimaysa nga kadwada ay oy Wilson ay Mrs. ay babaam lang tayo na Mrs. ay babaam lang tayo ano nga baybay andi ko maanawain ay agur baybay lang tayo dan buyaim kit di adi kit dua ha again api kakat katawaan nyo ida buyae basta buyae misis. Ay na Diyos ko. Ay, di ko naman ganyan pare. Ay, kahit mo ti madanog, ay. Okay tayo misis. Di manog ni Wilson. Agam saan ba't nga nagdisaw? Natumba pa ikit di Ay, Diyos ko, ay. Kasta o ni Bartek nan ay isang matumbahan. Okay, isumubot na kalaban na ni. Ay, danugan na, kuktarang ka man. Ay, kimugtar kag pa isang natumba man. Ay na Diyos ko, anawain yun, baka nagdiniso da. Saan, misis? Saan da nagdiniso? Itatay da pala nga kasta. Anya, di kahit mo asawin. Itatay da pala nga agdindin danugan, agkingkinugtar, awan pa'y pulos tinakatama kadakwada. Kasanumot kami nga di da agrire. Kaya, itatay da pala agdiskusyon na timadamat inumay. Agin inuyaw da. Anya ti kahit mo asawin, anya nga kasano agin inuyaw da. Ay kat ibagamot kami na iti Pedro nga ni Wilson nasa kanot asawa na nauyong kanot asawa na anya kat kunamot dati may isa kat ore kanumot di asawa ni Pedro nauyong kanumot under desaya kanaw sumanao na kanumot ti asawa na ay kat detan adya ka mo nagpapasan dat pungtot ti may sakit maysan nagkabil na mo tayo. Ang ti problema, awang mo ti makadiso kadakuan na. Iso nga sige, ituloy yung lata. Makamukay nita. Ituloy mo yung lata, mati uminuman na. Paure, sige, ipapasyon pungtot yun. Ha? Awan ti malagip ko nga. Kinaririk idirabi Carmen. Andiyan nga awan. Kinaririm ti kaubraam nga ni Pedro. Awan ti malagip ko. Awan ti malagip mo at nga nabartek ka. Angin nalawag ti kunada nga kariririm ka no isuna. Gaputa imbagada nga nauyong kan ti asawam. Ha? Iso nga tinutupam meten. Isong ipapas mo pungtot mo kadakwada. Ha? Gaputa di mo may ipapas kanyak. Ipapas mo sa bali nga tao? Kasta ka di, Wilson? Pasensya ka nga, awan nga talaga ti malagip ko. Bakit? Anya nga awan? No kumalang nalagip ko nga intugot ti cellphone ko. Binidyo ka kuma. Damagin to kadigiti ko obraam. Katawaan da kayo. Katawaan da ka. Ay na Diyos ko ay. Api nga nga subsobraam ti aginom. Ada ka ti problema, Wilson. Ha? Api nga kastang aglablabes launay ti panagin inom mon.
Kinapin nga makiriri ka pa iti padam nga taon, idin to nga di mo aramidin ti kasta idi. At ka di problema. Agsao ka ibagam. Awan ti problema, Carmen. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Api ko mga awan. Adalakit di problema, mga di mo may ibaga-baga, di mo may piksa-piksa. Ibagam kanyak bilang asawam. Ibagam. Ada ka di problema. Siya ka di problema, Wilson? Ha? Siya ka di? Di mo maipapas ti pungtot mo kanyak. Isong ipapas mo ito sa bali, kasta ka di? Maladaw akong inakagtrabahon. Agsubli ka dito eh. Wilson! Dito pinalabas ka nagsarita. Wilson! Wilson! Day tatikon ko na kon, Carmen. Nanang, amangan mo't no napunuan ti asawa maun, angam di na lang maipiksamot at ti pungtot ken gura na king ka iti nalabas nga panang ung-unget mo king kuana. Baka mo't no kaguran na pagsawsaw ang mga hanayon. Kitrumbing na laing nga pagsawsaw ak nanang ata di mo't lagbaliwin. Sakit ita nasursuro ng tinaginom. Akit ada pala trabaho na ita akasan nga toro din awan to trabaho nan. Ha? Kito saan ko nga bugtaken ang mga no agrigrigat kam tumanen ag problema kan kami tumanen no anya ti pagapu pangalaan mi ti kanin mi. Ay na Diyos ko aya. Agit uray mo sakit talaga nga matitili nga di kinalain mo nga sumaaw. Hanya katunday ta anak ko. Saan ka mat nga kasta ide? Wala nanang awang mati nagbaliwan na edi nasaya at ipanakasarita. Amangan ko nak nung pagsawsaw ak ung-ungtak nga kanayon. Baring no agbaliw. Baring no agtrabaho na saya at agtrabaho nga kanayon. Jakarot kahit nga mabisinan di kita anak ko nanang. Apay madi ka di tinaramid ko. Siya ka di tibidot. Siya ka di tadabidot na. Basol ko ka din kahit ko lang agbaliw ti asawang. Winangim saan nga kasta Ado ti mabalin nga aramidem tapno agbaliw ti asawam sa amo nga pagsawsawan. At lalo kat saan mat nga agsasauunay ti asawam. Amangan mat no kim-kim-kimin na ti gura na king ka. Amangan no nakarkaron tot aramidin nan. Katay ko naman nga ipapas na pa yun, ti pungtot na itipada na nga construction worker. Ay na delikado dahi ta anak ko. Iso nga pagsalitaan yung agasawa dahi ta. Narigatan. Ay na, amangan no, dumting to ti aldaw, nga dangran na kan tumatan kapot sobra nga aramidim king kuana. Apo, Carmen! Asino dahi ta? Mabit laeng. Ay, da kayo magkaya mang predo. Ay, napanante asawam. Ay, napanagtrabahon mang predo. Ape ka di? Anya ka di ti masapulyo kini Wilson. Ay na, umay ko kumasingirin. Ha? Nakautang ka di kada kayo, mang Fredo? Saan? Ape nga singirin niyo ako nam. Singirik ati pa nang dadael na ti mula mi nga saba. Ha? Ay na. Ape nga singirin niyo, kaditi mula yung asaba, di kayo maawatan mang Fredo. Ay di rabi nagpapasan na ti mula mi nga saba. Ti sago ti balay be. Mang Fredo? Ay nabartek, nakitak ti asawam. Nga, napanabinuk-si-buksing ti mula mi nga sabay ti sango ti balay be. Kunam lang agprak-practice nga makibuksing. Ay nakumamot, anawain ang inggawid na ti asawak ta amangang kanon no siyak ti pagpapasan ni Wilson nga asawam. So nga, umay kay singiran. Ta nadadaal na ti yamulak kasaba. Damot pengarot sa bunga anay na. Aguri ka po, agsalita kami to ni Wilson, mang Fredo. Ay, bagbagam ta asawam. Sa balit at aramidan na, nukas na nga mabarlet. Irabaraman na pa, timula mi nga saba. Di kita saba,
awan ka di sa bayo dito. Awan nga rod, Mang Fredo. Pasensya kayo, Mang Fredo. When, Mang Fredo, bayadan mito. Agim kasaritak pala ti asawak. Ala, sige. Ay, kasi ba't dati mulak ka sa ba? Natumba. Apaunay ka man din, Wilson, pati mula nga sa ba, pagpapasam, ha? Ano tayo tangan aramidam? Hanggang magkakasta ide, sipot ide, nasursurwam, di naginom iti arak, rumormot ti kinabagtik mo, api nga mapan mo tanog-tanugin ka no dati sa badamang Predo, ha? Nga uri lang natumtumba. Kaya dapi sa bunga na itatasing-singin ng datan, nagrigat lang ti biyagan, sa palakastang agar aramid kating paggastusan. Ay, nga Diyos ko, Wilson. Paunay na, alay ka man aginumin, kasta man iti aramidem. Makauma ka. Pasensya kan, bakit ng awan ti malagip ko ngayon naramid ko? Awan malagip mo, ata na bartek ka. Isugarin nga, kung nag-api kami nga magbarbartek ka. Ha? Ay, makapabwisit ka, Wilson. Nimit Wilson, day jay. Andayan taigid ti kanan. Anya ti taramidin na. Nagkarakarate nga kunamlan o dakap-apa na. Kasla daka is-isparing na. Ay, Wilson, nagamit ka to yan. Ay, hindi pa alam. Kasto iti paraking ka. Ay na, agbagtit sa kamati asawa ko. Wilson, agawit kan. Ay na, Diyos ko, nagbatit di kanal di asawa ko. Ay na, Diyos ko, No, Jack, nasiputan ko mati asawa kasin yung kat baka no adadaga sa napasamak king kuwana. Ta medyo adadanom lang amin di kanal eh. Ano Jack ko man naalaw ti asawak baka nalmus iso na iti kanal. Kasta unay manen di pa nangungungit ko king kuwana pinagsawsawak iti di malamlamot iti aso. Angim kaskas dilat ta kasin yung nga saan nga lumaban wano saan nga saan nga agpungtot ti asawa? Uri no na kayo numiti arak at di nagmatutupan, di magkisinungbat kanya. Nga kaslamat madlaw kon nga di na maipapas ti pungtot na kanya. Ket ipapas na babayan iti sabali nga wagas. Ipapas na iti sabali nga tao. Ipapas na iti mes sabali abanag. Ken uri no iti angin. Tadadag di may magbakanyak oray ni nanang ko ket amangan ka no ipekpek sana mo ti gura ken pungtot na saan man nga kanyak ngem iti sabali nga tao no sabali nga banag nga ti aramiden na kano ket iso ti panangi peksa na mo ati pungtot na angim jak lata ingkas kaso kasin yung di magbagada nga jak kanong ngiwatan ti asawak nakasano nga jak sardingan nga ngiwatan nga pagsawsawan ket di mat pulos agbalbaliw. Aglalo idi na awanan man trabahon ket awan mo ti sabali nga panggidan na. Nakarkaro manen ti naramid ko ket pinagsawsawak manen nga uri kaririing na. Tunggal makitak pagsawsawak, tunggal makitak awan ti uraramiden na pagsawsawak. Agingga nga iti may sa parbangon kasin yung kalpasan nga pinagsawsaw akmanen. Nagimas titurog ko idi biglang at Anay ko! Pauli ka Wilson! Aray ko! Maturog mi ti asawa. At damat ng tong pakanyag. Wilson! Anay ko nagsakit, nagpaniit. Anay ko! Wilson! Anay, Diyos, maturog ti asawa, kim kas nadakap apa na?
may tatanungin. Ay, Diyos ko, imbagta na siya. Ala, Diyos ko, imbagta na kadayo ako. Anya dararamitin ti asawak, andit mapaspasamak king kuana. Maturog, bit kakaslada kakabkabil na, kadindin nanugan na. Natong panak tinamindo nga daras. Aray ko, anay ko, Diyos ko, ayan. Namin ado nga rabi nga kasta tinapasamak kasin yung nga matmaturog met ti asawak ngem agtagtagainep nga kasla adda kapapa na adda ka rin na ket agdanog, agsikil, agkugtar, agtungpa ket sibud idin pinaturog kun ti asawak iti salas idi ibagana nga maturog iti datar tapno agkasilid kami lata tsak kayat baka agabang bangon isut ka amak ko kaya daging ga ita kasinyong ket saan kami agkakaida iti asawak nagtultuloy latamet ti panangungungit ko hingkuana ti kinauyong ko hingkuana aglalo ta di madlata agbaliw ngano awan ti project da awan ti trabaho nat construction awan met ti sabali nga ammo nga panggedan. Dahito ita ti problema kasinyong taamangan kano kunada as kumakadinanang isot kunana kanya ayusin mi kano ti problema mi tanarigat launay na ti saan kami agkakaida nga agasawa amangan kano no aglami istirik nami iti tunggal may sada kami saan kano nga napintas nga iti agasawa nga saan nga agdenden na iti may sang silid saan nga agkaida iti may nga kama. Nabayag met idin kasinyong nga nagpapas kami iti ragsak iti asawak. Nagtultuloy met ti panaginom na iti arak. Kati dati problema kasinyong ket makadlaw dagiti anak min. Nga tunggal damagen da no anya ti problema mi. Awan. Okay kami laing kin daddy, tatangyo kunak mo at kadakwada. Ang MT inauna, medyo makadlaw nga kaslang ada talaga problema mi. Kahit balakadan dakman kasin, no anjat aramide. Ape nga di madlagbali ti asawa ko. Kasano nga agsubli ti dati nga langen-langen mi nga dati nga ragsak mi tunggal agpapas kami tunggal agkanahig kami awan met digi jakin balakadan dakman nuan niya ti aramidek tapno no isardeng ti asawak ti panaginom na nagado ang problema dati panagkabil na no agkaida kami kabuteng ko launay dahil di nga ron ti problema kasinyo nga intaklin ko kada kayo ada ka di makarelate ada ka di kastoy nga pada ti asawak alakit no adaman pakibagayo man no anyat inaramidyo kaya yun akong tiagyaman kadagiti makaited ti balakad kanyak kaya nagyaman na keng kakasinyong ti anos ken laing mo nga nangibasa ken nangidrama to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabi ko matadamet na ibadig nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga agbibuyaken dumdumngeg tuyag problema unay Carmen iti Ilocos Sur.